at the Heavenly Parents Day, and true parents and true mother to make ceremony to make the construction and Chanwan Pu. We can see the vision and the love of the true parents for the youth too much, and the love of the true parents for all humankind to see all humankind able to know, understand your heart and attendant in the with the substantial. At the same time, in a humankind can understand in a history and autography of the two father and two mother. There many people they don't know about the two parents. They appear on the earth. Many people still have no hope, especially for the time for the pandemic of the COVID-19. We see and every day many people pass away, but two parents to give the hope to proclamation with the consistency to make many activity when we see in the darkness two parents you can see the new light, new sunshine, new hope in the forward. Heavenly parents, we know we know any the word. We just thank you and grateful all the time with the true parents. We welcome to obstacle and meditate even the basic, the prepare, they become failure, but true parents never give up. They're still thinking for the past you, for you, all you all the time. That's a healthy parents. You comfort your heart all the time. Let us don't to worry any situation needed to parents. They need to think, concern, comfort from your heart that we know to parent in the example and the way and our life and the truth of our lives. And we start in a new month with which determination to attend with your course and the two parents course and why did you guide them? Let's you stay with our best family, our member for the new month. Thank you. We together for this month with the business. The first month of the first day of the new month. I place is very in my name as it and Halimi Silimalai at the Best Central Family that you ก็ขอบคุณอาจารย์ประสิทธิ์มากนะครับสำหรับการอธิษฐานเปิด thank นะ you for Ajahn Prasit. เดี๋ยวช่วงต่อไปนะครับอยู่มาขออนุญาตเชิญชวนทุกท่านนะค Let รับ me ร้องเพล go งน to มัสการอีก sing สักหนึ่ง song เพลงนะครั worship บเป็นการเตรีย together. มความพร้อมและเตรียมหัวใจของเรา We นะครับ prepare our เรา heart. ได้ร้องเพลงนมัสการร่วมกันครับ 금잔디 성산에 애기같이 앉아서 놀던 거 물레방아 소리 들린다 매기 내 사랑하는 매기야 동산수 푸른 우고지고 장미화는 피어만 발 허였다 옛날의 노래를 부르자 매기 My love my
앵콜, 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 앵콜. 뭐 저만 앵콜하는 건데 다 동의하시죠? 아버님께 우리 다시 한번 앵콜을 한번 요청하도록 하겠습니다. 금에 보성은 왕관을 준다 해도 흙냄새 땀에 젖은 대적산만 못하더라 순정의 샘이 솟는 내 젊은 가슴 속에 내 맘대로 버들피리 꺾어도 불고 내 노래 곡조 따라 참새도 짹짹 세상을 살 수 있는 황금을 준다 해도 보리파 갈아주는 볼록스만 못하더라 순정 샘이 솟는 내 젊은 가슴 속 내 맘대로 토끼들과 얘기도 하고 내 노래 곡조 따라 세월도 안녕. ครับขอเสียงปรบมือให้กับคุณพ่อด้วยนะครับ And a round of applause for the true father. ชอบช่วงของการร้องเพลงนมัสการนะครับเชื่อว่า Therefore, the worship song คุณพ่อจะทำให้ทุกท่านพร้อมใน in การรับเนื้อหาใน the spirit of the true father bless us very awake and bright. And good morning for Ajahn Kamon, ครับคุณอมรา David, Kun Amala, อาจารย์สุ Ajahn จิ Sangkom, รวมถึงผู้นำทุกท่านครอบครัวรับพร the leader, the family, ทุกคนนะครับ all the ยินดีต้อน member. รับทุกท่านนะครับเข้าสู่ Let's welcome to the morning meeting in the morning เดือนใหม่ที่เราเข้าสู่ to the new month to that in the national leader level. ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับที่ได้ Welcome everyone to make connection แต่ในช่วง song together. ช่วงที่เราจะมารับเนื้อหา Next want to receive the content to the sermon by our vice president, by the national leader. พร้อมแล้วขอเสียงปรบมือ Let's everyone to give a round of applause for Ajahn Sangkamya Sopa. ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีอาจารย์พั Good morning, good morning for Ajahn President, for the leader, ที่เป็นหาง Kun Amala, David. First of all, มีชีวิตที่ปลอดภัยอยู่นะคะ everyone still safe, right? เราต้องปรับตัวนะคะ We should to adjust, to adapt ใช้ชีวิตแบบ to นะคะเหมือน for to ที่เราจะจัด new normal. ในเร็วๆนี้นะคะ After we have a seminar, สกรีนที่สังคมขึ้นใช่ไหมคะ everyone can see on the screen, right? ก่อนอื่นที่เราจะพบกับคุณ First, แม่ให้ทุกท่าน we want to see two mother. ให้กับทุกคนก่อนนะคะ Let's to mother give smile for everyone. เชื่อว่า I believe เดี๋ยวนี้กับอีก today, now, หรือว่า or the 3 years ago, วิถี or the 5 years ชีวิต ago, ไม่เหมือนเดิมฉะนั้น our lives หรือ to ว่า difference. เราก็คงจะต้องปรับใหม่ We should to change แม่ที่แท้จริงได้ and เตื to อน mother. เรานะคะคุณแม่ไม่ได้เตือนเฉพาะชาวเกาหลีเท่านั้นแต่คุณแม่เตือนเรา
ทั้งหมดทุกคนทั่วโลก True Mother not just only warning only the Korean nation, but True Mother to warning like us in the louder world. We should to accumulate whatever we should to achieve. This morning, I want to share the content about the True Mother work. On the 27th, and this is the PowerPoint from the Pisha debut about in the leader to convey for the leader in America, include with the Dr. Young with the morning devotion, not just only the leader, but we need to involve with all the members, include with the second generation and the best family. This content to President Damien, he also tried to convey for the Asia soon as possible. Thank you for the young to give the speed and the PowerPoint he showed in the morning devotion for all the leaders. I feel very important to give we should to listen and I lead and all the time your mother was and Shin Jong-un on April 26, 2021 and 61st nearest the body wedding anniversary. To other talk about it for the guidance. No one knows the hidden truth. The 61st anniversary of the Holy Wedding, a new era and a new history began with the Shun Igu. The appearance of the two parents in 1960 had to be welcomed not only by the nation, but also by the Christian Foundation. By knowing the providence of the heaven, they will support to say, Hosanna Hallelujah. The true parent has come. When the true parents start from the unprepared announcement, where the Christian were not responsible, there's where this that cannot to imagine there are many elder people here, but no one know the hidden truth. Whether you know in 1960, before in a holy wedding anniversary, that day to father, they stay in the police station. And before that, and two parents need to go to the in only the first line. Your mother talk with the how did the not easy in the situation, and your mother talk about the new wine had to be poured into the new white skin. We try to listen in a leader to talk about in a new wine had to be for the new white skin. In the new wine, it will have white skin. The 60th anniversary of the Japan Holy Wedding in the era of the wilderness. You may not know that it's 10 years until the declaration of the Shaniku in 2013 was the day of the patience and suffering that's only heaven to know. Who opened the Shaniku? True Mother, only begotten daughter opened it. As the time you who are the leader. New wine had to pour into the new wine skin and to had to change into the new cross to new era, but we are not able to do it. It is so or not. When I suddenly say I am the only begotten daughter and I am center and perfecter to the providence, was this you guys think? And that day in a two father and two mother also at the same time two mother, and we need to share a new cross. But you can when you say
you need to have the change a new clothes. You can do it. You able to do it or not? สังคมจำได้ว่า I remember จำได้ว่าก่อนที่พ before ระโลกฝ่ายวิญญาณตอนนั้นพระองค์ before two father go to the เข้า spiritual, 20 วันที่ชม we have the 40-day 40-day workshop in พิ Chongping เศษที่เทียบเท่า120 วันที่คุณพ่อ and special in 120 day for all the leader แท้จริงพูด and two father สิ่งหนึ่ง talk about เราต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่ we should to change our new clothes ของคุณพ่อออกถอดถุงเท้าถอดรองเท้า and นะคะ change the ถอด sock นาฬิกาแล้วก็ change the watch ก็เข้าไปบางตัวsecurity ก็ไปบางตัวคุณพ่อไว้นะคะ and then the two father to ก็บอกว่าคุณพ่อก็ดุนะคะ security ที่หน้าตาดี and then and it คุณหน้าตาดีแล้วคุณจะมาบังบดบังไม่ให้สมาชิกเนี่ยให้ทุกคนเห็นผมใช่ไหมคุณพ่อก็ดุคนนั้น in a and the security tried to block him and that time when he tried to take out the new clothes and then you thinking you know what are you doing ทุกท่านจะต้อง that time in two father tried to let us to understand คุณแม่บอกว่าที่ฉันไม่ใช่ตัวแทน I am not a representative but the only begotten daughter ว่าคุณแม่เป็นตัวแทนของคนนั้นคนนี้ไม่ใช่ that many people to say my mother like the represent that's one that's that guy that person but his mother not a representative but the only the begotten daughter so I had to walk the mall the silently on the 7-year cross a 7-year cross that's only I know all through you understood my heart and that time so some extent to my memory is not all I'm not representative but the only begotten daughter do you know what I mean I am the only one who know the truth of the heavenly providence it's scary that's why two mother to tell the unite with the two mother without any the condition to completely unite with the two mother because I'm the only begotten daughter and two mother to say the true person of Chaniku should be registered in a Chanbo. You remember? That's this one like the shop in Chongqing and two mother to make this construction to make many people to become the Chanbo Tower. Yes, I proclaim the settlement of the Chaniku with the victory of the 7-year cross in the era of the Chaniku. And I also give you, best family, the grace of being able to be registered in a Chanbo one. What's this I say? The two people of the Chaniku should be registered in the Chanbo. It should be the Chanbo family. Yes, the Chanbo family cannot be the finished in the one generation. You have to explain of the embarrassment who should embrace the 7.8 million people around the world, who should please them, the people of the Trinity, who were chosen and the Trinity of the true parents and children of the heavenly parent, should stand up and embrace them like yes or no. Two mother talk with the leader from that time, and this one conveyed to our best family, our life also, and two mother talk about the Shen Yu temple or for the heavenly parents in a Shen, before enter the Cheniku, in a situation in the Cheniku. In the text with the proclaiming Cheniku, I say it was in a museum at the time, but I thought it should be Chen Won Gun, but it was not good enough, which was different than my thought. Since the new era has been declared, there must be the house where the owner can settle, right? This should be the building Shen Zhonggung was not enough. The Shen Yu temple for the heavenly parent should have had to be built. That the owner of the Shen Yu should to have the temple, and they can to dwelling and then stay to that temple. I was alone in a sailing boat in the middle of the Barren Sea.
Even in the era of the Moses, when the Israel who had to escape from Egypt, went to Canaan and after wandering in the wilderness for 40 years and built the tab, tab, tabernacle, tabernacle first, they want to extend the heaven. That's what the should the people to do in the era. We should need to heavenly parent bring light on earth with the light of the kingdom of the heaven and earth with your children. Then you need to have the house, right? At this time, at that time, I have watched no one who will recognize my heart. Even the children did not know. I feel as my alone in the selling was in the middle of the barren sea. If you education to the two mother, but he stay in a situation is really loneliness. Like that, stay in a alone with the selling boat because two mothers stay with the two father. When two father not here already on the earth, they stay alone, and two mother also pay in a 21 in a ceremony in a rich beam ceremony in a 27 April to make the charity to happen. Of course, in a two father not stay here, but two fathers still not, but two mother body is still on the earth. They stay with us every day. Everyone also need to concern about this one. I like the face of sunflower. That's when two mother talk many times. So that's the leader of the Ila of Cheniku. You need to be different from the leader of the Ila of the wilderness. Do you understand? Every day, like the sunflower, we need the true records of how we live a life of offering joy in front of the heavenly parents by looking at the only the true mother, the only begotten daughter. Do you know what I mean? So I am going to give you the month's brand thing, not by the saying that you are the insufficient, by the saying, I have hope in you. Month's brands, I need to explanation. I like the month's brand pen. I like the name because I like the name. Sorry, I don't know. I read this one correct or not. Month's month's brand month's brand pen. And Chimata also give this month brand pen for all the leader. We should to record our record should become for that training. And 200 we need in a 247 BC in a general in a Hannibal crossed the F in the North Africa. You guys should have to hear in this history in those days how this he crossed over the L cover the air cover with the snow with the most back in thousands of years ago is a miracle. I don't know what kind of the dream he has to cross, but he went from the country in the North Africa. However, they're Christian. I don't take responsibility. The heart to be, but you should to write down your honest diary. That's very important. So I ask you prepare the announcement pins and I am giving them to you. You should to write down the honest what kind of life you live until the end of your life to earth, change on the spirit, joy and hope and everything. Christianity had the start to the apostle after the cross of Jesus, right? You choose to write down on your honest diary that's where to the way towards the completion of the heavenly providence with the true mother, the only begotten daughter in the era of Shaniku. Don't should be no lie. Don't use words that you can feel guilty about. Okay? As true mother, the emphasize for about this one with the honesty. Don't lie, don't use the word. The two mother talk about this one. The two mother to warning us to let us to warning our heart. The hearts of one day lie in 1,000 years.
You properly in this novel I ask to prepare the mountain bank months bank depends you to think how much 2% of the year offered. The first has been hours of the completion of your sincere providence of even with the remain in the history and remain in the future generation. You have to work with the hearts of no one like this in a thousand years. Do you understand? Let's stop talking. Let's stop talking longer. Share some testimony about what I said at the blessing ceremony yesterday. คุณแม่พูดสิ่งนี้ Your mother talk about this แล้ว one. ก็อันนี้คือสิ่งที่ That's one คน in ธรรม a ดา I want to อยาก convey สังคม for ชา you. ติ I believe ถ่ายทอดที่มาจาก that's one I ประชา convey ชน from the true ต่อ plan. ที่ลึก Yes, ซึ้ง the message แล้ว is ก็ really ไม่ควร important. ฟังแค่ครั้งเดียว Not just only listen only one time, but you should to listen many times การ and ก่อ read สร้าง many ถนน times. ชนวนกรุง In actually in the Shanwon the เป็น construction เกาหลี building, เหมือนกับ this one is the citizen of the Shan into of Korea. แน่นอนที่สุดพ่อแม่ที่ Absolutely, เราใน if ชน you ชาติ parent come to ไม่ this ใช่ว่าประเทศ nation, นี้จะต้องการ but เพียงแค่ชนชาติเดียว we should to respond for this nation ใช่ก็คือ in the North and South Korea. ระหว่าง We should to unite, unify of the Korean และเป็นสัญลักษณ์ของชัยชนะ and ของ to พระเจ้า become the symbolic of the ขอบคุณ victory. ที่ I really ขอบ thank คุณ you ที่ทุกท่าน for ได้มีความ everyone ตั้งใจที่ผ่าน to มา this แม่ determination, บอกว่าเรายัง but to mother to say ในขณะเดียวกัน determination not enough. เวลาขณะนี้ Everything to happen in any situation to happen with the pandemic of the COVID-19. We have listen some lesson we can พระ learn เจ้ากำลังเตือนอะไร and God try to warning us บอกอะไร and Satan try to do something. เรา We เหมือนอดีตไม่ได้ think we cannot to think in like the same in the past. เดี๋ยวก็ถึงเวลารอเดี๋ยว In this time 27คุณแม่ก็ประ in กาศ 2027, the mother also to talking about จนถึงปี 2027 ไหมทุกวัน how about how you can live our life to until 2027 and หนุ่มๆสาวๆทั้งนั้นเลย even though you can see this one only the youth people they stay here with the alternates with the old people with the young people. We cannot to use the same witnessing the same style cannot anymore. We should to change something, to do something, to change something. That's why we actually mother try to talk with us and to one with us. Thank you for Ajahn Sangkom give that around the applause. Thank you so much for inspiration for Ajahn Sangkom. Let's us go to reflection by the personality, and then we go to reflection in the big room together. Let's have a reflection together in the time.โอเคครับก็ยินดีต้อนรับทุกท่านกลับมานะครับ Welcome again to welcome back for the reflection, the big room. สู่การรับฟัง reflection ในเช้านี้นะค For รับ the reflection to this morning, I
I want to emphasize again เพื่อเป็นความเข้าใจเดียวกันนะครับ to understand to ประเด็นที่เรา everyone to understand the three issues to understand ถึงเกี่ยวกับเรื่อง what inspired me from the today from the พระ content บิดามารดาบนสวรรค์ได้บอกอะไร is กับตัวผม to what do I feel God is telling in และ the สิ่งที่เรา want จะทำเพื่อตอบสนองต่อ but what I want to do in the to respond to the God's voice ให้ท่านรับไม่เกิน5 นาทีนะครับ issue let's everyone to reflection ฟัง reflection และเนื้อหาแรงบันดาลใจ and the content นี้นะครับก็ for มี today ท่านที่มาได้เชิญ in many people to I นะครับ prepare สำหรับท่านแรกนะครับก็เป็น first เยาวชนนะครับ the leader of the youth ในโซนของจังหวัดเชียงรายครับวันนี้มีโอกาสดีๆ in the Chiang Rai province ให้กับทุกท่านเพื่อเป็นแรงบันดาลใจนะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับพี่ that วิ are นาหน่อย our ครับ past for the TV Mina from Chiang Rai ขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพ่อแม่ที่ thank you Heavenly Parents and Dear Parents อาจารย์กมลนะคะ for อาจารย์กมล พี่สุทธิ อาจารย์สังคม the พี่ team อมรานะคะแล้วก็ คุณวรรณาคุณเมวิน แล้วก็ครอบครัวละครนะคะ and all the best family in second ten and all the member สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ good morning ในวันนี้นะคะโดยผ่านการที่ so today by the คุณสังคม to ก็รู้สึกว่าสิ่งที่เราได้รับเป็น today ก็คือ I give inspiration I feel ที่พี่สังคมได้บอกเหมือนกับว่าในเวลาขนาดนั้นเหมือนกับเรา in this time บนโลกนี้ค่ะ we should to change our lifestyle รู้สึกว่าเหมือนกับสิ่งที่เป็นแรงบันดาลใจให้ we กับ feel the เรา inspiration เรายังอยู่ในเส้นทางของพระเจ้าเพราะ if we stay with the true parent and ที่ตัว true parent and heavenly parent อะไรคือสิ่ง how we can sell อยู่เคียงข้างกับคุณ how แท้จริงได้บ้าง to be side by side with the true mother เหมือนกับเนื้อหาการที่ได้บอกว่าเหมือนกับ as in the content to say which is unite with the true mother เราไม่ได้มีเงื่อนไขใด no in condition when unite with the true mother ที่เราอยากที่จะติดตาม as is the daughter of the true mother ที่แท้จริง together with the true mother เราจะกลายเป็นเหมือนกับผิวหนัง we will in like the new skin of the one ร่างกายภายในของเรา our person our physical body we wake up in the morning we see the new thing our inside in our spirit we need to start with the new one also new spirit also we welcome the new day not just only the repeat in the same place but just only the routine day by day but the thing is inspiration we live our life we stay in the with the true plans we need to concern and take serious God teaching us when we do devotion in this time we can see the mother try to do many things the true mother to like to buy one brand thing to matter in we should record our daily life in a life diary we want to involve in the past of the cross what the history in our life we should invest to move forward and myself to invest everything for the God's providence that's our heart we should to attend with the cross of the true parents we not just only the talk too much but we like to prepare all the time to action the important in another member we should to become a family Shanbo family in the future we should become the family Shanbo family the two mother you give the hope for us thank you for inspiration for this money and we can give the ring and I want to give inspiration for everyone even though the pandemic of the COVID and many center to still work hard our center also in Chiang Rai center we become the hope of the true mother thank you so much ครับก็ขอบคุณแรงบันดาลใจ thank you for inspiration for sharing พี่น้องมากๆนะครับ the power ของ us เยาวชนครับเดี๋ยวเราไปฟังของ for the generation บ้างนะครับ and then in a go to the second generation my younger brother to sharing and the Buriram from the Buriram sharing to give inspiration for everyone รับน้องฮานาหน่อยครับ
in Hana ว่า เปิดไมค์ด้วยนะครับฮานา ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ Good morning ผู้นำแล้วก็พี่น้องสมาชิก all the leader in a member ขอบคุณพระเจ้าแม่ให้จริง ก็สำหรับเช้าวันนี้ที่ for this แรง morning บันดาลใจ I was the inspiration เรา is ต้อง we should คิดแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปไม่ได้ think รู้สึ in ก the แรงบันดาลใจ business ประโยค think that just only the small thing ประโยคนี้มากเลยครับ in I not just only the think in the small thing and slowly เหมือนกับว่าการที่แบบเหมือนเป็นประโยคที่แบบย้ำเตือนตัว in the this word to emphasize for ourselves รู้ละพอเนี่ยจริงๆเราก็ and the second generation ภารกิจแนวหน้าหรือว่า we talk about in a front line แต่จริงๆแล้วในท้ายที่สุดเนี่ยเราก็ in the final ไปสู่หนทางใน we การ go ที่ to จะเป็นคู่ชันโบใช่ไหมฮะ in a Shanbo couple เหมือนกับว่า in Shanbo family ได้ยินประโยคเนี้เรารู้สึก we listen this word บางที we look back ourselves ก็ยังเป็นสิ่งที่ยังยากอยู่สำหรับตัว we still really hard ourselves อาจจะเป็นพยานกับคนอื่นแม้ because we witnessing for someone เราก็เหมือนว่ามันก็ยังเป็นสิ่งที่แบบ that still มันยังรู้สึกที่เป็น we feel เราอยู่เรา it's very hard for us to witnessing or overcome วัดใหม่แล้วเป็น but this one is new decades ได้ผ่านได้กำลังเริ่มต้นขึ้นมาใหม่เนี่ย to start ที่ได้บอกว่า the two mother กำลังไปอยู่ใน we ส go ถานการณ์ through มันไม่สามารถ in a new situation we cannot to waiting anymore ที่จะ if we have chance we should to ย้ำเตือนจิตใจของเรา to emphasize our heart ปฏิบัติก็เราก็อยากที่จะ thing I want to apply ออกจากตัวเองมากขึ้นนะพอ to move out ourselves ที่คุณ and to become challenge ourselves ได้อธิบายไว้แล้วเนี่ยเรา that the president I mean to รู้สึกตื่น explain เต้นกับมันเหมือนกันนะแต่ be very ก็ exciting ยังเป็นแบบเหมือนกับว่าเป็นสิ่งที่ยังคง that thing ยากเราไม่รู้จะเริ่มต้น is still ยังไง in เพ a ราะว่าเรา because we don't know how to how to ก็เลย start พ่อแม่ของเราเองด้วยก็ตาม but by our parents ที่จะแบบลอง we feel เหมือนว่าปรับปรุงตัวเองเนี่ยเพราะว่าใน to ที่สุดแล้วเนี่ยการที่เรา to change ourselves ในฐานะที่ลูกของเป็นลูกและ in พ่อ the final ยังอยู่ในเส้นทางของพ่อแม่แท้จริง is still in the part of the true parent เหมือนกับว่าไม่ได้ให้คนอื่นได้รับรู้ถึงพรของพ่อแม่แท้จริงอะมันเป็นอะไรที่ if we don't know to let everyone to know about the true parent blessing that's what is not good but we should to do our duty portion responsibility to let everyone to know about the true parents sometimes I also in a handout if I didn't tell witnessing about true parent for with many people what they happen but actually I also can give the answer for this one we need to make our portion responsibility thank you for inspiration for today for Auntie Sangkom to sharing for today thank you so much มือให้กับน้องฮานาด้วยนะครับสำหรับการแบ่งปัน reflection ร่วมกันนะครับก็เชื่อว่าทุกท่านมีแรงบันดาลใจโดยผ่านน้องแน่นอนก็เป็นกำลังใจให้น้องฮานาด้วยนะครับครับผม for Hana thank you for reflection พักผ่อนบ้างครับที่วันนี้จะเป็นโอกาสที่ดีที่เขาจะได้มาแบ่งปันแรงบันดาลใจให้กับทุกท่านนะครับโดยผ่าน reflection for inspiration ก็ขอเสียงปรบมือต้อนรับนะกรุงศรีมาหน่อยครับ yes after that we want to invite in a พี่คุณสิริมา Good morning อาจารย์ประมวลอาจารย์สังคมอาจารย์สุทินพี่ไปหางคุณอมราคุณเดวิด all the leader and all the best family and member today I thank you ที่ในสังคม we give inspiration a lot by in God's word today we bring a true mother to emphasize us in a new wine need to wear the new white skin this thing in receive in knowledge think concept attitude to our drive ourselves we need to change ourselves it's a lot with the tremendous change the true mother to training warning for all the leader and the best family we need to move forward in a same direction in new direction not just only the walk the same path
คตินะคะของ For เรา the ในการ same ติด way, ตาม our attitude to attendant with the true mother, ในเวลาขนาดนี้นะคะเรา it ก็รู้ come ว่าคุณแม่ที่แท้จริงนะคะ true mother, เป็นผู้ที่ได้นำการ she the one to lead our movement. เมื่อวานนี้เราได้ชม Yesterday, การ we see in ILC the conference webinar, ก็ได้ we พบนะคะสำหรับ see วิธีการเป็นพยานที่ a way to ต่อเนื่องมา witnessing แล้วก็ได้มีความประสบความสำเร็จอย่าง and มากมาย success, it is and a success in ประ the เทศนะคะ and they also have many first lady to give the speed for the press up with the true mother. ได้เห็นสถานการณ์ And we can see in a situation in around the world ก็ได้ให้ความรู้มากมายซึ่ง and to know the นี่ knowledge. คือแนวทางนะคะ This is ในเรื่องของ the new concept. แล้วก็เรื่องของการเป็นพยานในระดับ Even witnessing, ขึ้นกว้าง more the witnessing, more the level นะคะก็รู้สึกว่า for the world level. ของคุณแม่ที่แท้จริง In the leading of the true mother is very tremendous experience. And that was I feel ความโดดเดี่ยวหรือว่าความ the loneliness of the painful of the true mother, แม้กระทั่ง even แม่จะอยู่ในสถานการณ์ whatever in the any situation, but true master ถือ still แล้วก็เดิน still walk นะคะ and ที่แบบ move forward จะนำทางให้กับเรา to ทุกคนนะคะ give the way for อัน us. นี้ก็เป็น That's in this time, in an important time, แล้วก็ทำให้ดีที่สุดนะคะในการที่จะเป็นพยาน we should to attend รวมเป็นหนึ่งเดียวกับคุณแม่ที่แท้จริง and นะคะ do the best พี่หนุ่ย in witnessing กล่าว and ไว้ unite with the true mother. ยายนะคะ That's in the Finnish Sakom to say เรา before. ก็จะต้องมองไป In ถึ the ง in the another part, ก็คือ we need to say the right principle. เราสามารถที่จะใช้หลั Be กการ able to apply ในการเป็น to พยาน for the international ระดับนะคะ to ไม่ว่าจะเป็น witnessing with the many people, any level, สูงสุดหรือว่า in the top ระดับ with ไหน the ก็ตาม VVIP, ค่ะ VIP, ระดับของ or ผู้นำทางด้านการศึก either ษานะคะ of the หรือว่าเยาวชน education กล่าวนะคะ or the แม้กระทั่ง youth, ลูกเด็กเล็กแดง even นะคะก็ even in the young คว people, รดูหลักการ if we นะคะ Divine respect Principle ของเราเนี่ย respect our divine principle สากลมากๆ to become like the international, รู้สึกถึงการเชื่อมั่นนะคะ and ใน then การ how we can พยาน believe ในทุกๆวัน and ของเรา witnessing นะคะ every ก็ day ถึงชน to โบ achieve ได้ in นะคะ the Shanbo. ก็คือการที่เราจะต้อง The เป็นพยาน we should to witnessing นำพาพระคำเนี่ยไป and ถึ to ง bring the แม้กระทั่ง God คนที่ใกล้ตัว word เรา to มากที่สุด even ญาติ the ญา people ติ to near ส us, หายเราอะไรอย่าง our เงี้ย family, ในโลก relative. เก่าใช่ไหมคะเราก็จะรู้สึก Now we see the own นิด world, อะไรอย่างเงี้ยแต่ตอน we เนี้ย feel like the shy and not เราก็ comfortable to เข้าไป move, เลยส่งเข้าไปเลย but we need to break through and make the new การ one. สื่อสารกับ We need should to communicate with the many people, the family, the witness ระดับค่ะ in any ก็ level, ไกลออกไป and people allow us. สิ่งนี้ก็รู้สึกว่า That's เป็น what แร I งบัน feel ดาลใจ to ในชีวิต is ว่า give เราจะต้อง inspiration for ทำ this นะคะ morning. ต้อง We สู้ should สู้ to แล้วก็ทำให้ดีที่ do สุด fighting แล้วก็สร้าง and ความรัก work for it, ดีระหว่าง go for it. พี่น้องของเราทุกๆคนนะคะ อืม และอีกเรื่องหนึ่งที่ประทับใจ Another one I ก็คือ will see ความซื่อสัตย์นะคะ in the honest. จริงๆแล้วถ้าเรา If จุดที่ we เราแบบซื่อ go สัตย์ in the ที่สุด point แล้วอะ we honest, จุดนั้นมันจะเป็นจุด that's ของ point สูญญากาศ is like ถ้า the ผู้แม่แท้จริงสามารถ in ที่ the จะ like the ลงมา blank แล้วก็มาอยู่กับ like the เราได้ blank นะคะก็ blank คือณจุด blank ที่ situation when we go to the top peak of the honest, แล้วก็สิ่งเหล่า and นี้ in this case we have the truly they exist for the honest. ออกไปนะคะ That's when we can bring in a lifting for the true parent to go out, and this one in the honest to sincere for the heaven. I really thank you so much for this content, and อย่างหนึ่งก็คือเต็ม and ไปด้วย another ความหวัง thing ว่า I fully with the hope ใต้จะรวมเป็น in the north and south we become unite each other, and then the world peace can happen. That's the dream of the heavenly parent and true parents. I thank you so much. ให้กับนักกลุ่มด้วยนะครับก็ขอบคุณจากการบริเฟคชั่นร่วมกันนะครับ Thank you for the reflection เว together ลายังมีนะครับ because we have time เราจะได้รับฟังรีเฟคชั่นจากท่าน to อีกท่านหนึ่งนะครับ reflection for this person, นะครับโดยผ่านบุคคลท่านนี้ก็เป็นบุคคลที่ทำงานหนักแล้วก็ the person to work hard to invest for the pioneering in Thailand. คุณเดวิดนะครับ Let's welcome Kun David. Kun David to reflection. Yeah, thank you. I guess, yeah, thank you for sharing. I think what inspires me is mother is so
determined to go back to her hometown. Yeah, we know Korea was divided into North and South. And I realized, that there was also this problem in Vietnam. Vietnam was separated for 30 years. I think it's called the 17th parallel, 17th parallel, Vietnam. Korea's 38th parallel. And also Germany was separated. So she's, with all these difficulties she's had, all these different difficulties, she's also allowing us to be part of that dispensation by making some kind of condition through tribal activities to, I think, unify Korea, because now there are many seminars, webinars, as you know, and I think it's all to make a condition for unifying Korea. They're really the economic of North Korea. I mean, South Koreans make, I think it's 50 times more, 50 times more than North Koreans. So they're really suffering there in North Korea. And I guess they have to have a plan in the future, the political leaders. There was a plan in Europe after the Second World War. They defeated Germany, especially America, had a plan called Marshall Plan. And that Marshall Plan give billions of dollars to Germany and basically rebuild Germany. So I believe there's some way, of course, not just in the sky, but practically to rebuild Korea. But there's a lot of, has to have a lot of goodwill, political will, and of course our conditions are very important to unite with True Mother. Thank you very much. Thank you. โอเคขอเสียงปรบมือให้กับคุณเดวิดด้วยนะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ Thank you so for Kun David. Thank you for inspiration for us. เป็นหนึ่งแรงบันดาลใจให้กับเรา That's one inspiration for us. Make yes our national leader to give our approach to become our national leader. ครับสวัสดีครับพี่น้องทุกท่านครับ Good morning all the brothers and sisters วันที่สดใสนะครับ for the beautiful day วันที่ for start for the new month. Thank you for me, Hana, เจ๊กุ้งสิริมานะครับ คุณเดวิดอย่างมากในการ for reflection to sharing ในการถ่ายทอดในเช้าวันนี้ from the convey for ในวันนี้ต้องขอบคุณท่านดรยง heavenly content. Thank you for Dr. Yong. ทราบว่าท่าน I know ชี้นำจากคุณแม่ together with the True Mother, แทบจะไม่ได้นอนทั้งคืนนะครับแล้วก็ then he cannot sleep to sharing นะครับเป็นเนื้อหาที่ possible. มาก The content very ๆ important. จะได้ยินมาหลายครั้งนะครับ And any brother sister we listen many times. การทุ่มเท We should to have heart to devotion in a one day like the thousand day. That's in a determination. If you feel it like the one day, our ancestor, นะครับได้อุทิศทุ่มเทมาก the devotion many things, ได้เสียสละมากมาย we sacrifice many things เพื่อที่จะต้อนรับบุคคลที่จะมานั้น welcome the many people เกิดขึ้น to happen มานั้นอยู่กับ the presence in our tribal to achieve in a nation in a personal level and guiding us to change the world in a 7.8 billion less heart to unite because the true plan to identity for us เมื่อมีวายใหม่ when the new wine we should to change the new wine skin right วายมันถึงจะมีรสชาติที่ดี then the wine to become have a tasty our mindset เรานั้นสำคัญมาก our attitude very important ก็พูดถึงเรื่องเฮบรา and they talk about เราต้องมีความ
can be lucky. We need to have alignment with the true mother, and for this one in a Sungwa, before the ceremony in the light ceremony in Korea, and political and parliament we should unite with the true mother. Anything wrong happen in this time, we need to train, not to keep blessing for us. Then we stay here, even though COVID-19. We cannot do the meeting every day. In the Dr. Young say, they stay in Thailand, so you cannot to respond. When they go to America, they have Zoom. When in Thai, I cannot use, because in Thailand we cannot use, but they stay in the morning devotion. The thought they prepare in the soul spiritual, the Ila. I pray. In the situation is challenging, especially for this Ila. In this present time, those brothers and sisters with the situation like the premature teaching us, we should do training to have alignment with a new wise skin, is a new wise skin truly with a sincere, take serious every day. Talk thinking about Israel situation, they have the willingness to move from the. If you walk in a parallel Mediterranean sea, very good weather and very good weather, no sea, no the willingness, but God know the Philistine tribe in Kodiak X. There's a big they have blocked the way, but Israel they have really less space, and someone is still like someone is still have behaved like the student of the Eve. Someone have the power, but really could take care, but they didn't stop in the face. If they go to Philistine fight, they cannot to fighting them. But that's why to God don't let them to walk in the easy path. We need to go to wilderness. Suffering, they can to overcome in the temptation. We go to many overcome many things, etc. In 120 days, we go to in many the sand and many dry. That's they choose to go to before the Canaan. That's when they believe in the door, in model, before they cross in Jordan. I mean, same thing with the situation. Important in our face, our attitude, our heart. We need to the situation to have experience. No one understand in her situation. Speaking to have the oneness to alignments, even the widening of suffering time, but be able to become the Shanbo couple. This will take serious, and then we can feel as the Moses, and Aaron, and Caleb, and Joshua and Caleb. And I feel today in a very content, really so tremendous, really good. I need to level ourselves and everything can part. And really thank you for the young people. It's not easy for us to move forward. If you stop still from the same place, you cannot to move forward. Let everyone to believe. I believe that God and true parent to protect us, even the situation in Thailand. If for the blessing in the national headquarters, why you need to be a man in the last year?
in the 8th December. Everyone very exciting, but they have the second wave in the Samut Sakhon province to become the start to the COVID. But anything can pass. Anything in some situation we cannot do at the full speed, but we need to think properly how we can do with this situation to do the best. And very thank you for the youth members go to the front line. Thank you for everyone to communicate for the witnessing in Chiang Mai sincerely in many centers. If you have the new gate at 40, 60, the new gate to come. And thank you for any situation to be better. Let's unite each other. And thank you for the wife of Kun David. Thank you so much for the event to ILC, very successful. She really worked so hard, so much for the ILC, the conference. So for Ongkan, the leader of the newspaper, he very good talking. He talked about the concept, really thinking same thing with the true parent concept. In the North and South Korea should unite. The leader of Korea should think about the citizen, their descendant, and the rules of the nation. If they didn't think about the rules of the nation, the benefits of the descendant, if they thinking in the descendant, thinking the citizen, even the Moon Jae-in, they should to think and to understand the people. Yes, the united can happen. In for the intervene of the for the our nation, in America thinking by themselves, and China and Russia thinking by themselves to victory for the confront each other. If they bring many, if they just to bring the America, China, they come to intervene, that's when unite cannot to happen. The situation in the Korean nation, you to thinking about in the descendant, like the Mikhail Gorbachev, they lost their power, even go to out from the Boris Yeltsin, go to the new election, they can happen, and then they lost all the power, but they appreciate. That's why I can say Mikhail Gorbachev to have the power, which changed tremendous with the Russia, German, because they don't want to have power more than in not young German. That's one love to thinking in the people, our descendant in the future. Let's today a beautiful day. Let's be attendant to the new hero in the one Dr. Chayyong Sittipanont, in the one in the ambassador of Thai Korea. I really thank you for the Thai Korea in a couple. They also they have the Barack Obama. They talk about the ambassador. We also have session in the afternoon also. Hajime San, the culture and a little angel to unite with the North and South, unify North and South, and then we go to special praise word. Sorry, by the Shenbo to prepare the Shenbo and a special praise word today also. As President Amin, he cannot keep moving and wasting time, but let everyone to enjoy, to participate, to join our event. Thank you so much. Thank you for a round of applause for Ajahn Kamon.
ที่เราได้รับใน Thank you for the message. ช่วงต่อไปนะครับขออนุญาต Next, ท่านไปสู่ช่วง let's everyone go to the offering นะครับ for the ในช่วงนี้ขอให้ gratitude. ทุกท่านได้ร่วมถวายการบริจาคร่วมกันครับ ครับ ก็ขอบคุณสำหรับการถวายการบริจาค Thank ร่ว you ม for the offering ความขอบคุณนะครับ and gratitude. ส่วนของข่าวประกาศก็อาจารย์กำลังท่านน่าจะได้แจ้งไปแล้วนะครับ I think in the information and I come on to informally, I want to update for participant yesterday. Yesterday, participant for morning Christmas. 418 ท่านนะครับก็ They have a 418 person to join to morning Christmas together. I expect everyone to invite their brothers and sisters and people who are far away to join us. ช่วงต่อไปครับขออนุญาต Let- ท่านไปสู่ Let's everyone go to เพื่อนโลกไฟ offer prayer ความตั้งใจใหม่นะครับ for self-determination. ขอให้ทุกท่านได้ร่วมอธิษฐานร่วมกันนะครับ Let's pray together. When as Abuji Amoni, let everyone to offer prayer. พร้อมแล้วนะครับ Abuji Omoni Abuji Amoni, Chisha.ครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้ร่วมอธิษฐาน Thank เพื่อ you to offer prayer together. ด้วยกันนะครับเชื่อว่าวันนี้จะเป็น I believe พลังขับเคลื่อนที่ that will drive us มุ่งไปข้างหน้านะครับ to move forward. และแน่นอนครับช่วงต่อไป And absolutely, ทุกๆคน to everyone to waiting และแรงบันดาลใจ for the song inspiration นะครับก็ for the new month. ผ่านบทเพลงของ I believe ที่วันนี้มา that person, this person, และเป็นแรงบันดาลใจ the power to give inspiration for everyone. ทุกท่านพร้อมแล้วนะครับขอเสียง
Are you ready? Let's welcome ที่วัดไหนครับ อาจารย์ละวิที่วัดศรีสุทธิสะอาด for the sing the song. สวัสดีครับ Good morning. Wow. ครับสวัสดีครับ ครับก็ในเช้าวันนี้นะครับ In this morning, ก็จะมีบทเพลง had a song. ที่อยากให้พี่น้องได้ฟังร่วมกันนะครั Let's everyone to listen เป็น together. ความรัก The song on the love เพลงที่ love song เป็นความผูกพันนะครับ is and relationship ก็ song มีกำลังใจ inspiration. เรายากลำบากนะครับหรือว่าเหนื่อย We suffer or very ก็ tired. ขอให้เรากลับมาที่บ้านของเรานะครับ Let's บ้านหลังนี้ to come back our home. โอเคครับ ไม้ประตูใจกันดินทรายต้นไม้ใหญ่แก้วน้ำจานชามบันไดโคมไฟชั้นสูงงามขอบรั้วและริมทางเดินต้นยางอยู่ในสนามบ้านนี้จะมีความงามได้ถ้ามีเธอก็เธอคือที่พักพิงคือทุกสิ่งที่มีความหมายเมื่อเธออยู่เพียงชิดใกล้เรื่องร้ายใดๆไม่เกรงแม้ข้างนอกจะต้องเจอกับเรื่องราวที่ใครคมเหงแต่ฉันเองไม่คิดกลัวเพดานนั้นคือความหวานอยู่พอรู้ว่าฉันมีเธอคอยเป็นที่พักใจจะรอคอยฉันจริงๆเป็นหลักพึ่งพิงสุดท้ายจะล้มตัวลงเอนกายที่บ้านของฉันไม่ว่าวันเวลาจะเปลี่ยนหมุนเวียนไปเท่าไรฉันยังคงมีแต่เธอเป็นความหวังและความเข้าใจพร้อมจะเก็บทุกสิ่งทิ้งความสุขทุกอย่างและจะทำทุกทางเพื่อบ้านหลังนี้ดอกไม้ประตูแจกันดินทรายต้นไม้ใหญ่แก้วน้ำจานชามบันไดโคมไฟซึ่งสวยงามขอบรั้วและริมทางเดินต้นหญ้าอยู่ในสนามบ้านนี้จะงามยิ่งไรถ้าไม่มีเธอเพราะว่าเธอคือบ้านของฉันครับขอเสียงปรบมื บ้าน ให้ ข กั อบ งฉัน อาจารย์นะครับ ก็เชื่อว่าทุกท่าน I กัน believe everyone โอไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม from อาจารย์โอ ครับก็ขอบคุณบทเพลงที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับเราในวันนี้นะครับช่วงต่อไปขอเชิญทุกท่านนะครับ ได้เปิดกล้องถ่ายรูป Open the camera เดี๋ยวเรามาถ่ายภาพประวัติศาสตร์วันนี้โดยผ่านพิเศ to ษ the history ครับเชิญทุกท่านเปิดกล้องด้วยกันนะครับขอบคุณบทเพลงที่ไพเราะวันนี้มากๆนะครับ Well, thank you for the หลายๆท่านเปิดกล้องแล้วรู้สึก big good song to inspiration to keep everyone. โอเคครับถ้าทุกท่านพร้อมแล้วนะครับภาพแรก Everyone ready? ไว้เรา There's so hard เรายิ้มกว้างๆเลยครับ a big smile. นะครับ1 2 3สรังเฮโย Sarajevo ภาพที่สองนะครับแฮมบาลา and กี the ครับ second แฮมบาลากี Hebalaki. พร้อมแล้วนะครับ1 2 3 yes Oh, Kun David really cute. โชว์พลังเยาวชน That's the power of the youth. 1 2 3 victory Victory. yes Yes. นะครับขอให้วันนี้เป็นวันที่ทุกท่านจะมีชัยชนะ Yes. ในหน้าที่ Thank you for the everyone to get victory for today. ไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับ See you tomorrow. Today Thailand is Labor Day. Holiday. เจอพี่ชด
ช่วงเป็นผู้ท้าชิงนะเวลาต้องมาร้องบ่อยๆเดี๋ยวพี่เชิดช่วงแย่ง จา ซี ร น กมล Thank you so much. Have a good day. Have a good new month. สวยงามค่ะ ความคิดถึงพี่น้องทั่วประเทศนะคะ จ้า อยู่ในเกาหลีฟิลิปปิ ครอบครัวน สัน ส์ป ติ ระเทศ ภา ไทย พทุกท่านค่ะ พี่ส ขอบ กา คุณ ลัด กส โอ้ย ท โกเซมา ขอให้สุขภาพแข็งแรงพ้นทุกข์พ้นภัยนะคะ จากโรคโควิด พี่มาริโกเป็นบุคลากรทางการแพทย์ให้รักษาสุขภาพด้วยครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะพี่มาริโกะ เอออาจารย์วรากรต้นไม้สวยมากเลย สีเขียว ตัดกับเสื้อสีม่วง ยอดเลย กุ้ง ขอให้ทุกท่าน ดู โชคดีค reflection รับ ยอดเลยนะเธอ เปิดดูหน้าพี่น้อง ขอบคุณค่ะ ขอให้พี่น้อง ส มี รุป ความสุข น้องหลินเข้าได้ใช่ไหมคะ แหม ข้างในของเธอนี่มันมีเยอะแยะอย่างดีๆ ทั้งนั้นเลยนะ ต้องมาบังปันบ่อยๆอ่ะ ก็ อย่าอยู่เฉยๆเงียบ นิพนธ์ ๆ อย่าให้คนที่ สวัสดี มา ค่ะคุณ ให้ โจ้ พูดไปเรื่อยๆเราเนี่ยลองมาพูดบ้าง วันนี้ป้าวันพรมาที่สวนใหญ่หรือเปล่าฮะ มาค่ะ Special Great Work มาใช่ไหมฮะ มาค่ะ อืม ไม่มี ป้าวันพร ไม่มีที่อื่นแล้วต้องมาขอ ป้าวัน ขอ พร แบ่งบุญ เป็นผู้อาวุโส ขอมาอาศัยใบบุญ เออ ยินดีนะครับ ใช้ร่วมทางออนไลน์ไม่ค่อยเป็นนะฮะก็เดี๋ยวป้าวันพรมาที่สวนใหญ่ฮะพี่น้องส่วนใหญ่อาจจะไม่ได้มาร่วมSpecial Great Work ที่สวนใหญ่เพราะเขาจำกัดจำนวนแค่20 คนนะฮะ สวัสดีทุกท่านค่ะ ขอบคุณ พี่ มาก พี่ ค่ะ ติดต่อแหลมแล้วแหลมก็บอกเขาจะหาที่ให้ ขออนุญาต แบบมานั่งอยู่ใต้ต้นไม้ก็ยังได้ พี่กุ๊กวันนี้ร่วม Special Great Work ไหมพี่ที่ญี่ปุ่น ก็ถ้าไม่แน่ใจเมื่อเช้าเจ็บตานี่ว่าวันนี้ไม่ได้เข้าร่วมแล้วพอดีหาย ก็เดี๋ยวถ้าช่วงนั้นถ้าไม่เจ็บตาก็อาจจะเข้าร่วมได้ค่ะ ครับอ๋อเจ็บตาอยู่แล้วพี่ ค่ะ โอเค ไปเถอะ ไปร่วมเถอะ เจ็บตาก็ไปให้ถาม ไปทูลวันนี้ ตัวไปให้ถึง ไปทูลร่วมที่กาฬสินธุ์ใช่ไหม Special Great Work อ๋อร่วมค่ะร่วม ไป Special Great ให้ Work ได้ นะอืม ร่วมค่ะตอน เจ้าอวยพร ใช่ไหมคะตอนเย็นร่วม เรา ค่ะ จะอธิษฐานเผื่อไป มัน เถอะ เย็น ประเทศไทยตรงกับบ่าย3ญี่ปุ่นเย็น อเม แล้ ริ ว กาก็อเมริกา ก็ เขาก็จะ ลู ร่ว ก ม ก็ ด้ ไป วย ด้วยสามีแล้วก็ลูกสะใภ้ก็ไปค่ะ ว้าวลูกสะใภ้ประโยคนี้ฟังแล้วตื่นเต้นจังเลย อยากมีลูกสะใภ้เหมือนกัน นะ พี่ ตอน พี่ นี้ ไป ท้อง หา ได้3 เดือนแล้ว รับพรแล้วแต่ยังไม่เริ่มครอบครัว ก็เย็นนี้ไม่จบเลย ที่จะมาเป็นลูกสะใภ้เต็ม พี่ไปหายังไม่เริ่มเหรอคะ ได้ พี่ เดียว ชนะโม ๆ น จะได้เดียวๆอ้างองค์หนานด้วย ลูกพี่สมยศพี่ สวัสดีค่ะ ไปไหนไม่ได้ไม่อยากเจอพี่น้อง พี่ชิวชาตินะมีรอเวลาจะพบลูกเขย ขอบคุณมากครับ โอ้ยโพลันที่เป็นมิชีเมืองไทยเขาแต่งงานเขาลดน้ำหนักนะก็สวยมากเลยฮะน่ารักมากเลยเขามีความสุขมากๆลูกของคุณกำมรัตน์นะฮะโอ้เขาส่งรูปมาน่ารักมากน่าจะมีคู่นี้สวยขึ้นเยอะเลยมีแรงบันดาลใจลดน้ำหนักด้วยมั้ง โตกันมากมายไม่ค่อยรู้จัก เดี๋ยวจะไปลดน้ำหนักเหมือนกันค่ะ โอเคโชคดีครับทุกท่าน กำลังเตรียมตัวไปข้างนอกเหมือนกันค่ะ มันเซอย่าลืมนะเซสชั่น10 โมง อาจารย์ชัยยงสจิพานนท์แม่บ้านเกาหลีช่วยเชิญด้วยครับ ท่านเป็นอดีตเอกอัครราชทูตตั้ง3 ปีที่นั่น ค่ะขอบคุณค่ะ ท่านสนิทกับพี่เจนนะ ค่ะขอบคุณ รู้ มาก จักแม่บ้านห ค่ะ ลายคน ขอบคุณพี่พรด้วยค่ะวันนี้ ขอบคุณทุกคนพระเจ้าอวยพรทุกคนนะ ขอบคุณ ขอให้มีวิกฤตชัยชนะ See you อย่างใน ไป งาน สวนก่อนนะคะ ตอนนี้ไปจ เจ้าอ ริ วย ง พร ๆจริงๆบายบายมาตา โชคดีทุกคนนะคะ